Jens Kleist aalisartuuvoq angerlarsimaffialu iserlugu nipilersortartunganerulluni. Immiussisarfeqarpoq, tassanilu rappertartoq saqqummersitassaminik immiussisarpoq. Jens Kleistimik ateqarpunga, 21-nik ukioqarpunga. Aasianni inunngorpunga, Aasianni najugaqarpunga. Meeraallunili nipilersornermik soqutigisaqalerpoq. Meeraallungali soqutigilerpara immaqa arfineq-marluk arfineq-pingasut missaanni ukioqarlunga. Ilaqutaqariarama immaqa nipilersortartunik. Atortorissaarutilli uku nutaarluinnaapput. Aatsaat uku pitaareqqammerpakka immaqa sivisulaamik aamma peqanngikkallarnikuuvunga, taava Hans Peter Antonsenimik immiussisaraluarpunga aamma. Nipilersoriaaseq inuusuttut nuannarisaat Jens Kleistip aallutarinerusarpaa. Rapperneq aallartippara qanormaa qeqarama, immiussassutitaarama, ataatannimi akkitaarama. Taava ooriutikka atorlugit mikrofon mixereerannguarlu pisiariga, taava Macimeereertoq atorlugu immiusseqqaarnikuuvunga, taava tassanngaanniit nipilersuusiortalerpunga. Tassaavorlu Jens Kleist. Koda Awards arfininngormat ingerlanneqarmat Jens Kleist isumalluarnartutut nersornaatisivoq. Qiimmaallannaartarujuk taavalu piumassuseqqinnarluni nutaalioqqinnassamut isumassarsiaqarnarneruleqqillunilu. Jens Kleistip saqqummersitani qaammatigissup unnuaani tusaamasanngutigaa iTunesikkullu nipilersukkaminik saqqummersitseqattaarniarpoq. CD-afspillereerukkaluttuinnarami. CD, inuusuttut CD-nik aamma soqutigisaqannginnami. Taavalu CD-mik saqqummersitsigaluarama ilimaginnginnakku akilersinnaassasoq. Nipilersukkanik videoliornermik Jens Kleist aamma misilittagaqarpoq. Musikvideonik aallartitsigaluarnikuuvunga kisianni naammassinngitsoornikuugatsigu. Kinguartikkallaannarnikuuara. Immaqa albumip tullia musikvideortaqarsinnaavoq. Arfininngormalli nipilersortartutut isumalluarnartutut toqqagaagami. Qatserparput. Kammalaatikkalu ataatsimoorluta unnuk taanna immaqa unnuk ingerlapparput.